Nyob zoo na kwv tij Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav los hais txog peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv Facebook thiab tom YouTube na. Ib ntus no kuv pom tau hais tias los mus rau ntawm peb cov kwv tij Hmoob uas ua YouTube na. Ntawm no kuv tsuas yog los mus qhuab ntuas thiab qhia me ntsis rau peb cov kwv tij Hmoob uas ua YouTube noj. Yog li ntawd mas kuv xav tias peb ua YouTube no tsis tsim nyog peb yuav los mus sib cav sib ceg rau tom YouTube. Peb cov kwv tij Hmoob yog ib co uas neeg ruam ruam, tsis paub qab hau dab tsi li. Kuv pom tau hais tias muaj ob tug kwv tij Hmoob tseem tau los cem txog peb cov Hmoob hais tias peb yog neeg ruam, peb yog neeg uas maum dev lossis txij dev tsis tsim txiaj. Kuv los mus hais txog tus kwv tij Hmoob uas yog nws muaj lub, tus YouTube uas muaj lub npe hais tias, muaj lub npe hu ua Xov Xwm 52 na yom. Yog li ntawd tus phooj ywg ntawd, kuv thov hais rau koj hais tias qhov no tsis yog kuv yuav cem koj, tiam sis kuv hais rau koj hais tias ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, koj thiab kuv zoo ib yam, peb sawv daws ruam ib yam. Yog hais tias koj ntse no ces kuv xav tias koj ntse koj yuav tsum los qhia peb cov Hmoob uas ruam ruam tsis paub qab hau, tiam sis ua cas koj tseem ho ruam li peb cov ruam thiab? Ua cas koj yuav los mus cem tej lus phem lus qias rau tom YouTube? Koj yuav los mus hais tias cov txiv dev thiab niam dev, qhov no peb tsis tau mus deev leej twg poj leej twg sev, thiab peb tsis tau hais tias peb cov niam tsev yuav mus deev leej twg txiv tuaj leej twg nruab pais. Yog li ntawd mas kuv xav hais rau tus kwv tij Hmoob uas Xov Xwm 52, koj muab koj cov lus thiab koj tshawb koj cov xov xwm koj cov lus ntawd coj los xav tag koj mam hais. Tsis tau hais tias koj lam tau lam hais. Koj yog neeg yug tsis yog tsiaj yug, koj yeej muaj siab muaj ntsws txoj xav. Koj lub YouTube tsuas yog hu tias Xov Xwm 52 xwb mas kuv yeej paub koj zoo zoo hais tias koj lub npe hu ua Tub no, koj nyob rau lub zos Pob Tsuas, koj nyob rau teb chaws qab teb, lub zos Pob Tsuas, lub xeev Dab Lab na. Yog li ntawd koj yuav tsum muab koj cov lus ntawd rov los xav saib puas yog lawm tau. Koj yuav cem leej twg, koj yuav hais leej twg no mas koj tsuas yog hais qhov ncaj qhov ncees. Koj txhob hais tias niam dev txiv dev. Qhov no mas koj kuj tsis tuav leej twg npe tiam sis ua li mas tub qaug rau sawv daws na. Tus tij laug Hmoob uas 52 lub npe hu ua Tub no na, koj yuav tsum rút kinh nghiệm koj tus kheej no na, koj yuav tsum tig rov saib koj tus kheej na. Yus tig rov ntsia yus tus kheej tag yus mam mus ntsia lwm tus na. Thiab kuv yuav los mus thov hais txog tus muam Nqeeb uas, Nqeeb Muas uas nyob rau pem Điện Biên lossis nyob rau Sơn La na. Kuv los yeej tsis paub koj chaw zoo tiam sis koj hais koj cov lus rau saum YouTube, koj hais tias koj yog Nqeeb Muas no na. Kuv pom tau hais tias nej cov YouTube no nej tsuas yog ua los sib cav sib ceg xwb, nej tsis yog ua los muaj ib zaj lus ib zaj cai dab tsi zoo los qhia cov Hmoob uas ruam ruam. Koj kuj yog Hmoob yug, koj kuj yog nyob pem Yaj Sab, koj kuj yog neeg yug thiab xav, yog koj ho ntse me ntsis xwb, Koj ntse los koj txhob ho cem cov ruam. Txawm yog lawv ruam los lawv kuj tsis yog tuaj kwv koj zaub koj mov mus noj ruam. Ho yog koj ntse los koj kuj tsis yog kom cov ruam pab koj es koj mus kawm txawj ntse. Qhov ntawd yog koj khwv, koj niam koj txiv yug koj, tu koj loj hlob, koj muaj txoj hmoo mus kawm ntaub kawm ntawv koj thiaj txawj ntse. Koj txhob muab luag tej mus ntaus nqi, txhob muab cov kwv tij Hmoob, cov poj niam Hmoob uas lawv muag tshuaj online lossis lawv muag cov tshuaj uas hu tias tshuaj Colophel no na. Kuv pom tau tias neb ob tug ko neb muab cov kwv tij Hmoob, cov poj niam Hmoob uas muag cov tshuaj Colophel ko coj los mus nkeb xyaw rau tej tus tib neeg tuag, luag tuag luag lawm pes tsawg xyoo los nyob saum YouTube, nej mus taim saum YouTube rov qab los, nej mam li muab cov tshuaj ntawd rov los nkeb, nej muab tus tshuaj koj ntaus nqi hais tias yog haus cov tshuaj koj tuag na. Nej yuav tsum tso tseg tej ko, tej no tsis yog nej li teeb meem na, tsis yog nej li teeb meem na. Yog lawv ua tuag lawv ris lawv, lawv chịu lawv na, tsis yog neb chịu na, es neb tsis txhob mus muab lawv cem na. Neb txhob muab lawv hais ua lwj ua liam na. Neb txhob cem tus ub tus no hais tias dev liam, maum dev txiv dev na. Qhov no tsis yog nej, tsis yog koj tsev neeg tuag na, tsis yog koj tuag na, koj tsev neeg tuag na. Yog lwm tus nws tuag, nws haus nws tshuaj tua nroj tuag, nej cia li muab cov tshuaj ntawd coj los mus tho rau tus neeg tuag ntawd, nej cia li iab liam tias yog cov tshuaj koj, haus cov tshuaj koj thiaj tuag na. Ua tib zoo ceev faj os. Nej ua YouTube ua ncaj ua ncees, nej nrhiav nyiaj, nej hais ncaj hais ncees qhia tib neeg ua lub neej kom sib hlub sib pab, mas peb pom nej cov YouTube peb pab nej đăng ký lossis peb pab nej nias rau nej, kom nej haj yam tau nyiaj. Nej yuav tau nyiaj mus tom ntej, peb tseem yuav thov foom koob, lub ntuj foom koob hmoov rau nej, kom nej tau txais koob hmoov. Tiam sis nej los mus ua si cav si ceg cem tus ub tus no, hais tus ub tus no rau saum YouTube, rau tom Facebook, ua li tsis zoo nkauj. Yog li ntawd peb pom peb yuav tsis pab nej nias thiab peb yuav tsis đăng ký nej, ces nej yuav tsis tau nyiaj. Leej twg los twb ntshaw nyiaj na, los tiam 21 na, 4.0 na, nyias yeej ntshaw nyias nyiaj na. Tsis hais nej tsis hais kuv na, kuv los yeej yog tus ntshaw nyiaj ib yam nkaus na. Qhov no yog kuv qhuab ntuas nej xwb, kuv tsis yog cem nej. Mas kuv yuav los hais rau cov niam tsev uas muag cov tshuaj Colophel thiab lwm yam tshuaj dab tsi los vân vân xij peem, tiam sis nej txhob mus muab los qhuas dhau thiab na. Nej qhuas dhau ces tom qab ntawd luag yuav muaj ib tug yuav rhuav nej na. Nej tau noj nej tsis ua twj ywm, mam mam noj, nej tau noj nej nyiam qhuas rau tus ub tus no na. Qhov nej yaum thiab tsis yaum qhov ntawd mas kuv yeej tsis hais txog qhov nej yaum lwm tus los nrog nej, tiam sis kuv hais nej qhov nej muab los qhuas dhau lawm. Ib qho nej tias ho zoo tag txhua tsav txhua yam, zoo kab mob zoo txhua yam txhua tsav. Ib tug tshuaj ntawd nws tsuas kho ib tug kab mob xwb, nws tsis yog yuav zoo tas puas tsav yam kab mob. Thiab tus tshuaj ntawd saib yog koj roj ntsha puas haum tus tshuaj ntawd xwb. Yog koj cov tshuaj ntawd nws kho mauv A lossis mauv B no ces nws tsuas kho mauv B xwb, nws tsis paub yuav kho tau mauv A. Ho yog nws kho mauv A no ces nws tsuas kho mauv A xwb, nws tsis yog kho mauv B. Yog li ntawd nej hais tias zoo tag puas tsav yam mas nej nyiam qhuas rau tom Facebook, YouTube hauv nyoov tag nrho. Nej ua li ntawd ces luag muaj tus puav ces luag yuav ntxub nej, luag tsis nyiam, ces luag yuav rhuav nej li ub li no. Mas nej tseem ho qhuas tias yog tias leej twg coj mus haus tuag ces lub npu li xav lossis lub koom ti ua cov tshuaj ntawd yuav raug them nej txoj sia neeg uas tuag ntawd 1 tim nyiaj, nej tseem ho qhuas li no thiab. Mas kuv tsis qhuas nej thiab na, cov niam tsev thiab txhua tus, kuv los yeej tsis qhuas nej thiab. Nej hais lo lus no ces cuav li nej hais rov tua nej xwb, vim rau qhov Lub npus lis xav lossis lub koom tis koj nws tsis tau hais li ntawd tiam sis nej twb muab los hais dhau li ntawd lawm thiab. Ces luag lwm tus luag ntxub ces luag muab nej lo lus ntawd rov los tua nej. Qhov no yog kuv tsuas qhuab ntuas rau nej cov muag tshuaj thiab nej cov uas muab luag lwm tus cem li ub li no thiab tso luag lub neej, cem luag lub neej rau tom YouTube. Nej thiab kuv peb na tsis zoo npaum li cas na, nej thiab kuv peb zoo ib yam na. Ua cas nej yuav mus muab luag lub qe los mus tsoo na? Tiam sis tshuav nej lub qe no mas nej tsoo mas yog nab tawm los xwb thiab yog qe qauj tsw xwb, tsis tau yog tias muaj ib tug cia lub qe ntawd cia tsoo los ces yuav tsis yog nab, yuav tsis yog tsw lwj. Tus tug puav leej tsoo los yog yuav tsw lwj xwb. Tsis yog tias koj ua tau zoo zoo, yog koj ua tau zoo no ces koj kuj tsis yog yuav muab luag cem li ub li no rau tod. Mas cov niam tsev uas muag tshuaj na, nej muab los qhuas dhau txij hnub no mus lawm tod, nej tsis txhob muab los qhuas heev. Nej ua yam twg nej qhuas li no mas kuv saib mas tej no yeej tsis muaj nuj nqis rau nej mus ntev na, yuav puas tshuaj na. Kuv thov hais li no rau nej sawv daws xwb, thiab tus Hmoob xov xwm 52, thiab tus Nqeeb uas, Nqeeb Muas uas muab luag cov duab coj los mus tso thiab sib cav sib ceg tom YouTube. Nej cov no tseg na, nej tseem sib cav sib ceg ua plaub ua ntug li no mas nej cov koj tsis yog neeg zoo na. Nej tseem phem dua tus ruam lawm thiab na, tus ruam luag tsis paub nrog yus sib cav sib ceg na. Nej ntse ces nej tsis qhia luag, nej tseem cem luag thiab mas nej twb yog ruam tshaj luag thiab na. Kuv tsuas yog xaus lus li no xwb. Yog tias nej muaj lus dab tsi nej tsis zoo siab tias yog kuv hais nej li ntawd no ces nej yeej meem hais rau saum YouTube. Vim rau qhov qhov no kuv tsuas yog qhuab ntuas nej xwb, kuv tsuas hais nej kom nej tseg tej no, txhob muab luag lwm tus ntaus nqi. Nyias ua nyias ris nyias, qhov no tsis yog nej teeb meem, qhov no tsis yog tias nom tswv ho tsa nej los kav pej xeem. Nom tswv mas pej xeem ho tsis tau yog tsa nej los mus hais. Nej kuj yog ua YouTube thiab nyiaj noj, muaj lus zoo nej tsis hais, nej tsis mus tham. Ua cas peb Hmoob ua ib nyuag qhov me me xwb los nej yuav muab ua loj, nej yuav ua nchav teb nchav chaw sib cav sib ceg, ua plaub ua ntug mus rau qhov txhia qhov chaw. Tseem muaj ntau tug kwv tij los mus thuam peb cov Hmoob. Peb twb yog Hmoob, nej twb yog lub npe Hmoob xwb ne. Ua cas nej tseem thuam, yog ib tug ua ces twb tsuas leej nej ne. Tsis yog tias ib tug ua ces lawv qhuas qhuas nej na. Yog luag muab ib tug Hmoob hlais ces luag yuav xav muab nej hlais ib yam nkaus na. Ua cas nej cov Hmoob ko na, nej tsis txawj sib hlub sib hais lus li. Ces kuv tsuas los hais li no rau nej xwb na. Qhov twg tsis zoo siab los nej yeej meem tham rau tom YouTube los tau. Qhov no tsis yog kuv cem nej, kuv tsuas yog qhuab ntuas kom nej tsis txhob sib cav sib ceg ntxiv lawm xwb. Nej cia li hais lus saum YouTube ib tug thov ua siab ntev rau ib tug xwb na, kwv tij Hmoob. Kuv tsuas yog los hais li no rau nej xwb os. Muaj dab tsi peb mam sib tham tom qab dua.